Berekero mwaka nigo bono korokana kwerekia himega emenge hanene ekero konyoro kwa bantu abange bakonyara ko baba gwikirana ase chinka cyabo kuru ase chigasi ao kwenekia bunango sanga bare ne chiamate emega keregendrete chinga kichinde nigo chikoirera eruseiga kwenekio kumirana kwe chiamate ao haba kubeka hemeroberio yokoringorio mwaka oyo oherere na kubeka hemeroberio yokoringoria humwaka gocha na kibarachi kweroberia nondo bwate engana honyara ko bakago sanga chinga kechiga Murikito Vincent Monda na bwatereria hemeyega na bogo gosanga negati chiamate ekichenekia okomerana ko mweri bo mwaka na bogo kweroberia sogo chigo chaka umwaka muye bwechirubere 25 noyamo Inche onkuru kwa Nyayemi n'uyo muturinde umukitora igano mucyo muturi kabantu barana abantu ba muturi Yamateye ya nemweri muturi na rudia mora muturi nigo basangirekanire asenkeye egotoka bogesinsi aigantana ime yabo mwagamo ekerenyo noti mugirango elyo gosanga eyamate yonsi ya mwa muturi eyamateye ekeroba kumirana nkonyora barekende babeka munwa kolende talikarokyo ekerenge kenene koikonyo amange naro bagusanga eneri bagana lyo kifamily kikonyorana abantu barwa korwao bauna rero yabeire modern society tenga muna dirikale karutu akinita abantu mwamenye tamo mwensi ngaki yabono konyora kiro muntu abandi bakale Mombasa abandi bakale Numbu abandi bakale Nairobi ije ngaki newenrete tokonyora libaga mnabone sunku kuso mwako muye abantu mwachamo muni family mwakwana mwarana abana barana ikinege ntekanene talina mogo chamana singincho gusondayo tabwate kendo kuli mwawo nilina singincho na tikatonyorana na baminto tikato share together Yamateye nige goteba buna oyo no moyega bakwarigania kero mwaka asenka yabo tali mwaka oyo gwoka bayobwate ere nyone kara baibuli baito bare ngoro nabo tware ngikonyorana nabo yabikire na kera engaki yesuku twachamo twamirana twikaransamo twakwana nditwaragera ekero bakorire gosanga endagera bono nkonyegera bare akeigo nabo igo chinkwana chibwatense abachokoro bomuchie nkoboribwa bare batebe yamate yo muchiobo bali bakonyora nkoegwa bali chibesa bunekewa. How many children did she have? Correct. Now, name her children in order. Stand up and go. I know. Priscilla. Mama. Segera Zak. Segera Shal. Segera Nyachai. Segera Anam. Aida. No. And then who? If you help to Jonathan, finish. Baba Sarah. Baba Madi. Hey. That one was a high. Yes. Aiga kero ya mase yamateye nkoro kiale esabali yae yo mwaka unayale naboigo ali abangete goche gotwara omwaka omuya. My name is Sam Lewis Mumanyi, going to Form 4. A highlight of the year, academic life has been good. I'm the deputy school captain. Wow. My name is Hannah Adoyo Moturi. Something about this year. Oh yes. I finished my master's. On top of all, I changed my title. I'm now known as Dr. Anna Mutu. Major highlights, nilitoka Kengen. After how many years? After 9 good years. Hey. So right now I'm at Zamara, manager consulting. Korengana na Nyayemi niga goteba ngwetero moyega bunoyo eyamate ekwaga chobo mo bwenga naboigo ochika chinga chonsi buna nere buya chisange amo ege ntekana ege ntumuniki gotoleta amo nkelina katwe karansiramo na litwaba basani na litwenyuranie twamanyana twespi na bantaba motore na abana nabo twababeka bamanyana egere bana bagosoko chisiko bachikunye kolibora nino olibono ningo ili mono aseka gorie kegeke mbuya bana baumerana mbuya
as chifamily konyorana ekero ribagariro terina goikendagere tokere nyingo yogokumia pana nirina mwaomerana ditukeri monyoro babire mwakwanania mwarorana mbia muri kilo muntu mauchikoende sikirasa okoregasa ing'ani yokonyorana ase amate ya Mwamuturi nigekororekana nyagusira baba ariko yakera etebe kera chingaki goikanonya n'abachokoro bayebwate. Albert Muturi anam baba alikufa alitocha 2015 August. Unity was number one word. Alisema nisiache watoto wote, I need to have all the children together. We don't leave anyone behind. We teach each other to grow and also to love each other. Ogokorera yamate yegwetera abachokora aba bakoganire amaya yogokora mwaka na gochaka oliomoyia. My name is Bansi Moturi, aka Nyaboke, aka Mama Christmas, and I want to wish all of you a merry and a blessed Christmas and a prosperous 2026. God bless you all. Ekero abande bagochika obomo bw'omugusi nigo togwesemia korwa senkeye buna tiga obomo bochake korwa chinkaime. Inche Vincent Monda na kwarganiria ya Imeyen Soko TV.